китапларда языла, лап да тарыкъсыз, лап да онгсуз, маънасы ёкъ, адам оьлеген къутсузлукъ, дав деген зат. Аллагьу, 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 Аллагь. Бир гиши болгъан. Насигьат деген заманда имам, бир жагьил яш туруп айлангъан сайын: «Я, къачан къазават башлайбыз?» Дав деген зат, китапларда языла, лап да тарыкъсыз, лап да онгсуз, маънасы ёкъ, адам оьлеген къутсузлукъ, дав деген зат. Тюйюлюп тургъан къолай, гьарибизни чыгъарып, беш-алтыбызны тюйюп, къайтып намазгъа гелдик. Шо 100 керен къолай, къардашлар. Давдан дагъы къутсуз зат, дагъы яман зат дюньяда болмагъан, къардашлар. Бир Арабияны насигьатда бир имам туруп, жагьил яш: «Къазават къачан башлайбыз?» Эсинде тургъанды да, барып авлакъгъа шашлык ташлап, барып гелген адамлар къыйх деп турса болады гъо. О адамныки де бар чы, къыйх этмей сагъа урма зат. «Къачан дав этебиз?» Бу адам, я, къарай, сайбаш. Эсине геле, муну шугъар бир англатсам, бир дагъы бир 10 магъа сёйлежек тюгюл. «Я, къачан къазават этебиз биз?» — деп тура бу. Жавап бермеген бугъар имам. Къойгъан муну. Эртен намазгъа, намаздан сонг туруп айта: «Къая тюнегюнгю яш шо, къазават этме сюеген?» «Ёкъ». «Я, къая шо яш?» «Ёкъ». Муна, ана, муна, эртен намаздан башланып тура бу къазават. Эртен юхусундан айырып болмай адам, барып палчыкъларда ятып, сав гюнлерине юхламай, ашамай, онда барса чыдажакъмы о? Шолай, къардашлар, шо гюнлер бизге гелгенчеге, къардашлар, гелигиз эртен намазгъа. Гьали эки-уьч жума бола мен шуну гьакъындан, эртен намаз гьакъындан айтып турагъаным. Шондан берли бизин межитде, уллу межитде, шунда почти 25 адам бола эртен. Гьали гелмегенлер гёрсетежек. Гелген жума уже гёрсетежек. 25 адам мунда бола. Авул межитине ахтарып къарайман, сегиз, 10, тогъуз, беш, сегиз. Шолай бола авул межитлерде. Къысгъача айтгъан заманда 50-60 адам Торкъали ичинде эртен намазгъа жамаатда бола. Къалгъанлар юхлайбыз, къардашлар. Эртен намазгъа сагьат 6-да туруп барагъанлар бар. Я, Аллагьу Тааланы о начальникден де, башгъасындан да Аллагьу Таала айтагъан зат артыкъ тюгюлмю, къардашлар? Валлагьи, биллагьи, бизге къыйын гюнлер гележек. Бизге яз гюнлер гележек. Башгъа къыйынлыкълар гележек бизге. Шо гюн болмажакъбыз. Муна бугюн бу сагьат бол, жагьиллер. Аз заман гьаракат этигиз. Шунда гелегенлер, олар зат тюгюл чю, олар бир зат тюгюл олар. Шо сизин йимик эки аягъы бар, шоланы да сизин йимик эки гёзю де бар. Сизин йимик адамлар, просто бир аз зат гьаракат этген. Савлай жуманы ичинде бир гюн гелме, яхшы. Эки гюн гелме, яхшы. Уьч гюн гелме. Ну, гьар гюн юхлаймысан, сени гьаракатынг ёкъ. Бир заманда бир сама тез ятып, эртен намазгъа бугюн оьлсем де бараман деп сал бир гюнню. Умар асгьабаны гьаракатына къарагъыз. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Сизин ахырынчы намазыгъыз болсун витру», — деген. «Сизин ахырынчы намазыгъыз болсун витру», — деген. Али асгьаба, башгъа асгьабалар да, къардашлар, не эте болгъан? Гече яссы намаздан сонг къылып къоя болгъан. Туруп, ким биле дагъы, гече юхлап къалсам деп, итак тура болгъан, олар тургъан заманда бир дагъы витру эте болгъан. Умар асгьаба не эте болгъан? Гече этмей болгъан Умар асгьаба. Нечик, мен эртен намазгъа турмай къалдым, мен. Шо датаву гьаракаты бар, мен эртен намазгъа турмасам, как это? Эртен намазгъа турмай къалып боламы адам? Ону шо гьаракаты инсанны, шо адам эртен намазгъа тургъуза, шо адамны намазлар да этдирте, шо адамны гьарамдан да сакълата. Деп турсагъыз, къардашлар, барагъан зат барып туражакъ, бир ерге урунуп токътагъанча. Шо урунуп токътагъанда геч болажакъ. Шону учун сизин бир дагъы чакъыраман. Гелигиз, къардашлар. Мен болагъан намазны айтаман да, эртен намазгъа, я, сав гече, савлай йыл бар. Къара, сагьат 6-да эртен яссы намаз бола, 5 битип, почти 12 сагьат почти гече. 12 сагьат юхлап, сен эртен намазгъа гелип болмаймысан, шайтан алгъан сени. Башы какчингден битсе, шайтанны къолундасан сен. Шону учун тилев сизге бир дагъы: гелигиз. Хотя бы язда гелмесегиз де, олай айтарсыз: «Ёкъ, ичи юхлап къалабыз, ишлеп къоябыз». Муна гьали не айтажакъсыз? Гьали айтажакъсыз: «Мен семечка кёп болуп къалды». Бириси: «Чай кёп болуп къалды». Къонакълар, гьар гюн геле сизге къонакълар. Гелмеймисе де, адам уьйренип къала. Танг оьзю де гелмесе, оьзю чабып бара. Я, бир гюн де сама бармай ят уьйде. Нече де рагьат зат бар эртен намазгъа гелме. 10-да ятдынг, хартда гелесен. Нече де рагьат эртен намазгъа гелмеге, ятдынг, 10-да гелесен. Аллагь сизин де, бизин де ибадат этегенлерден этсин.